goi hoóde beggúnor, hoóde Islami Mahazor fuain, folanar fuain, dosonar fuain hoóde beggúnore hoóde tuáñra ekta ekta goríyore hoóde loiyore aizó goi hoóde. Itar tukala aizó goi hoór, yar agottú itara asur goríyore aái giyé goi. Yar bade báiyain ól, murubbi ól, yiántu beggún Arkanor zominor mazé zeto goillói, ere tái no fare, ki RSO buli hoó, ki Islami Mahaz buli hoó, ki Nobi Sinna group buli hoó, ki Munna group buli hoó, ki Abdul Halimma group buli hoó, zeto dilla group ókkol asé, iín beggúnor moksod ekkán accíl de ki, Arkanor zominot zaiyóre military loi mili, militaryttú átiyar loiyóre, tara kissú suru samana zurai, muúntu zaiyóre tara uggwá group boni, dahañti gorá forok, ki gorá forok, átiyar tali de maincé zora, dora, onora de zano. Toi WC dóri gorá forok, iínolla de suru samana lage, toi here zaile suru samana fade, yiánolla beggún militaryt zaiyóre join di, suru samana zeto faiye, asté gorí beggún ekule fara giyé. Toi itara beggún okule zeto goillói, Bangladecor muhajir kemor mazé maramari, harahari, hoijja, fosad, iín hótom ói giyói, onora beggúne deikkó, yiántu mac loti honókkan maramarir, honókkan kún harabi héndilla social mediar mazé uçíyore no aiyé, cántir daman aiccé. Aijja yiántu 4-5 dinot de itara ekule faraiyé loti, 2-3 dinor mazé tinnán tinnán murder ókkol, maramari, dóradóri, harahari. Nobi Sinna groupe folanare marer, folana, Abdul Halimma groupe uitare marer, RSO groupe Nobi Sinnare lorar, héndilla héndilla public ókkolore maitto aiyér, public ókkolore zulum goitto aiyér. Héndilla héndilla onora fúnoro, social mediar mazé uçí aiccé, kissú morar sóbi aiccé, kissú duk faiyé de héndilla sóbi uçí aiccé. Toi maa boinaine arekbar fura Bangladecor hókumotor, noya hókumot ziba aiccé, hítarare aros gorer, ere folana group, Abdul Halimma group, Rofikka group, Munna group, RSO group, itara maramari der, itara añárare zulum gorer, itarare tuáñra añára group iín ere kemor mazé no sai. Aijjó goni goni 4-5 din no óiyo kemor mazé tara faraiyé de. 4-5 din no óiyo de ere. Tinnán tinnán, 3 din orabad manúic murder social mediar mazé uçí aiyér. Toi iínottú buzí sógoi, kún harabi gorédde hontara, Ruáingga koumoré zulum gorédde hontara, Ruáingga koumoré maredde hontara, Ruáingga koumoré hóti gorédde hontara. Toi itarar moksod ki? Tará to ehónor thaimor mazé Arkanor hálot hondilla óiye de thaim ibár mazé, Arkanot za foredde ottór mazé, bolke Arkanot zaiyé de hín foijjonto tará wafes, tarár hodún speaker asé uwá duwá tinná, 24 gónta mukór mazé galagali. Hítarar zodi speaker, RSOr speaker zodi endilla subhánallah zubanor mazé endilla galagali zodi asé de óile, Allar borkot hínor uore asé, hítara mujahid, zibá Abdul Korim, Abdul Korim hoór, speaker bóle RSOr. 24 gónta mukór zubanor mazé galagali baade honó kissú nái. Toi iínor zoriya mujahid hoóde híne héndilla gorí galagali goré. ARSAr torfóttu speaker ókkol asé. Onora honódin fúinno galagali? Toi ze thaimor mazé Arkanor zominot ó foitto, hé thaimor mazé Arkanor zominot góille de hín foijjonto tarár speaker zibá Abdul Korim asé, híte hoóde aijjó goi hoóde beggún, hoóde Islami Mahazor fuain, folanar fuain, dosonar fuain hoóde beggúnore hoóde tuáñra ekta ekta goríyore hoóde loiyóre aijjó goi hoóde. Itar tukala aijjó goi hoór, yar agottú itara asur goríyore aái giyé goi. Etolla hoóidde báiyain ókkol buzó goi. Añárattú gorá forer ki, añára gorír ki, añárattú sát diya forer haré, añára sát dir haré. Añárattú modot gorá forer haré, añára modot gorír haré. Añárattú ehónor thaim mazé za foror hoikká, añára zair hoikká, añára aiyír hoikká. Acá gorí onora eddúr óile buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.